Pamiarsa, pamargin TNI Manunggal Membangun Desa, TMMD kaping 124 olih Kodim 1609 Buleleng, Desa Depeha, Kecamatan Kubutambahan Buleleng, sampun kakawitin antuk betonisasi jalan. Komandan Kodim 1609 Buleleng Letkol Kavaleri Angga Nurdiana, S.Sos., M.I.P., pinaka Dansatgas TMMD kaping 124 maosang, yadiastun pakiba alam dados piambeng, paiketan dane sumeken antuk muputang program anutin anceng galah sane sampun kajantenang. Proyek pawangunan infrastruktur inucap inggih punika pangecoran jalan rabat beton salantang langkungan 1000 meter antuk jimbar 4 meter saking katah jimbar 6 meter. Akses bagi masyarakat dari yang menghubungkan antara dua desa, yang selama ini dia harus melambung jauh, apalagi yang melaksanakan kegiatan peribadatan ke pura desa yang ada di Desa Bukti itu sangat terbantu. Apalagi dengan air, di samping untuk 60 KK, mereka kan selama ini petani mangga yang sungguh sangat memerlukan air dalam rangka penggemuran dan pemberian pupuk di mangga. Kantos mangkin progres pawangunan wau 10%. Sasih sane nenten janten nenten ngreredang gegiras para personil Satgas TMMD kaping 124 mangdane sida ngwetuang kawentenan margi sane becik majeng krama irika. Yasri Yuli, Bali TV.